Rússar skoruðu fyrsta mark leiksins strax á 31. mínútu, Tjálof með markið og staðan orðin 1-0. Hann lagði síðan upp mark fyrir Timitjan á 42. mínútu og staðan 2-mörkum engu. Hann var ekki hægtur að leggja af mörkin því að Sakarjan skoraði þriðja markið í uppbóta tíma í fyrri hálfleik og staðan 3-0, þannig stóðu leikar í hálfleik. Nú, Rússar voru hvergi hættir í þessum leik, Denis Markov skoraði fjórða markið í upphafi síðar hálfleiks 4-0. En okkar menn náða minka muninn, það gerði Sveinn Aron Guðjónsson með þessum skalla á 59. mínútu reyndar. 4-1 leiknum alveg að ljúka en Ísland mætir Frakklandi á Evrópumótinu næstkomandi sunnudag.